Nana dong mwnwi gede. Mwnwi gede. Nana dong mwnwi gede. Mwnwi gede. Hello guys, haino lamsugo ani tinini video o. Ang video to aswk log rwglak. Just norok bai haino kisa kok salaina hinwi phaimani. Mo khe ani nana koto. Jotoni sai nana koto omo hwnkhe. Khe tai masa nana phainai, bo khe sarigo phainai. Chini yango Khumulwngo Christmas mela choli tongo, tai tini salsa, khwna salsa, roibar jora tongnai, hinkhe norokno naiphina bagwi ang koijao, mane naiphina bagwi sao ta. Norok phaiwi naiphi mano. Iko a nana hwnkha hinkhe ri tagwi tongo. Norok rignai rok paina muchung kha hinkhe, norok ang bai contact khlai mano. Iko nana hwnkha hinkhe rignai tagwi tongo. Bini rignai kwbangma wngkha bo takmani. Norok uansuk tongna bo tabuk bo mokol nugwi tongo hinwi. Bo mokol nugwi tongkho. Bini rignai o bo bini bisi nangya bo rignai rasumani no 3-4 din hinkhe no bo rignai kangsa kangsa rasui paio. Ang nongno rignai phunukgano. Iko omo nana takmani mamang. Iko mo chwng haino nogo kanani hinwi takmani. Khe mo khe ang church o kanani bagwi. Mo hwnkha hinkhe haino nogo kanani bagwi. Mo hwnkha haino phataro kanani bagwi takmani ta. Bahai nono naithokjak bai khe sagadi. Ma rignai mama. Bo khe swkang swkang chana bagwi tonglaijak. Chwng chalaina bagwi tak dukan naitugwi tongo. Bo jaga dukan kaham mano. Sorry guys, ang kaisa chwng masa khe mok sukha, pinjo teibo buru masa sino. Nwng masa jaya kho. Oi. Chwng khe ukulok bachalaijak phainai. Tak tam nai tong. Ang yang mwsamung nai tongo. Oh. Oi, oi, Jesus. Jesus. Hey guys, welcome to my channel. Jesus. Kolom suka. Guys, chwng sai tongo, khorok kal di bo sano lo chwng. Buphang kotor kotor, hantagayang kotor kotor. Tai. Chini oro, chini oro. Hai di, hai di. Pura haino debra bo chao, yagra bo chao, tai sokbai suka tamjani saimaliya bo tini. Paikha phaisidi.